Uli na sad. Holiday na sad ugma. Ay, ning life. Trabahante. Advance ang hunahuna. Trabaho, balay. Trabaho, balay. Sana all. May nang ipang yaw-yaw eh. Yaw-yaw, isa ka busy. Saway kabutangan, nga kabisihan sa tanan. Hi! Don't forget to share, comment, react sa atong video. Especially follow for more. Thank you everyone. Happy Monday!